Baby days out. Baby, what are you doing? Baby, baby. Koala sewarna koala. Aduh, duh. Oh, kucing juga pengen makan rambutan ya? Mau buka rambutan.
Kan katanya harimau suka sama durian. Kucing kan suka sama rambut. Jadi inget namanya durian. Rambutan miniatur durian ya. Kan kucing miniatur itu harimau. Ini dia bener deh, itu rambutannya yang pada jatuh untuk mainan itu nggak perlu beli bola. Oh ya, nanti tak ganti ya itu untuk makan kucingnya. Udah mainnya. Terdistraksi. Nggak lanjut. Iya, itu makanya dia senang di dalam itu karena anaknya si Unya kan suka main-main, dia ikutan, tapi dia paling senior. Tapi dia suka kewalahan juga, Abi. Hah? Kewalahan menghadapi si Dal sama itu. Nah. Heboh banget ya, Dal sama Dudu ya. Iya, kalau dia lagi manter atau apa gitu sampai nangis. Walaupun senior juga. Halo, matamu tambah sehat ya. Wah, klorofil berarti emang ini mau membantu. Iya, berarti membantu, sangat membantu klorofil ya. Enak ya, seger ya. Baby's day out. Baby day out berarti. Babies. Oh, babiesnya baby. Ini apa namanya? Milik jar. Milik jar. Apa istilahnya? Posesif. Oh, datang lagi. Sebetulnya kecil tuh anaknya Unyil, anaknya Mumu bukan? Bukan. Tapi ini tidak clash sama Mumu. Mumu sih. Ingat Mumu waktu masih pertama kali. Masih dulu kecil sekali. Jadi sayang banget sama Mumu. Iya, terus Mumunya sejak jadi ibu dia sudah tidak peduli dengan manusia lagi. Anak Waktu dia masih kecil dia butuh perlindungan. Tahu-tahu dia dempel di kakiku. Nah, taruh di punggung.